الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Ya bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, sekiranya ayah-ayah kamu, anak-anak kamu, pasangan saudara-saudara kamu, pasangan-pasangan kamu, warga-warga kamu, harta yang kamu simpan dan kamu kumpulkan, perniagaan yang kamu takut tidak laku, dan rumah yang kamu sayangi, semua itu kedelapan perkara tersebut lebih kamu sayangi daripada Allah, lebih kamu sayangi daripada Rasul, lebih kamu sayangi daripada berjihad, berjuang di jalan Allah. Fatarabbasu, maka tunggulah, nantikanlah, hatta ya'ti Allah bi amrihi, sehingga Allah mendatangkan siksaannya. Dan Allah tidak memberi hidayah kepada orang-orang yang fasik. Ayat ini jelas memberi ancaman kepada kita semua apabila kita sibuk dengan dunia sehingga kita lupa untuk mencintai, mengenal Allah, Rasul, dan berjuang dan ancaman ini sangat keras, dan kita sudah dapat, sudah kena perkara yang kita tak sangka. Wabak telah melanda kita, dan mungkin ada lagi yang kita tak ketahui bila masanya, dan berbagai ujian-ujian dan tribulasi yang telah dan sedang atau akan kita hadapi disebabkan kita berfokus lumus untuk mengenal dunia. Kalau doktor mengenal tubuh manusia, kalau kontraktor mengenal rumah-rumah, kalau otomotif kenal kenderaan, lebih mereka kenal Tuhan. Ini masalah. Kalau kaki mancing lebih kenal, kuat-kuat memancing lebih daripada kenal Allah dan Rasul. Bab kuat mancing, abang, aku sampai, aku tahu nak pakai joran aku, umpan aku. Isteri Nabi sebelah awak pun tak tahu nama, tapi sembang kata sayang Nabi, sembang kata sayang Allah. Nama-nama Tuhan sampai sekarang 99 nama. Siapa di antara kita yang tahu semua maknanya? Tahu? Tak. Siapa yang jujurlah? Siapa yang tahu semua nama Allah dengan makna dia sekali di masjid ini? Agak-agak nak tahu berapa orang? Kalau agak-agak saya tanya lah, An-Nafi', Ar-Rafi', Al-Khafi', makna apa? Itu bau makna ringkas, bukan makna mendalam. Apalagi lepas saya kata kita lebih kenal tentang bidang. Kita lebih kenal bidang kita itu daripada Allah Rasul. Tapi kita hidup di dunia itu apa saja. Tak salah, kita nak kenal kereta, nak kenal motor, nak kenal apa, tak salah. Itu bidang masing-masing. Itu fardu kifayah. Tapi masalahnya setiap orang perlu kenal Allah dan Rasul. Masalah, tapi tak kenal sampai sekarang.
bagi saya yang buku 59 nama Nabi? Jawab tak? Nama Allah tu tidak tahu. Cukuplah 10 nama Nabi yang dalam hadis. Yang semua 9 tu ulama-ulama ijtihad. Banyak 10 sebutkan nama yang Nabi sebut, nama aku sekian dalam hadis solat. Dan Nabi ada contoh orang, ada 3 nama, ada 4 nama. Nabi ada 10 nama. Nabi kita tak kenal. Ini ancaman. Tuan-tuan tengok ayat 24 surah At-Taubah. Oh, ancam. Itulah turun bayi. Kita lebih kenal dunia daripada kenal Allah dan Rasul. Dikuatkan lagi dengan sebuah hadis sahih. Inna Allah yabghudu kulla 'alimin bid dunya wa jahil bil akhirah. Sesungguhnya Allah benci orang yang tahu pasal dunia, alim di dunia. Hadis ini simple. Tuan-tuan ayat di rumah pun tahu. Inna Allah yabghudu. Tuan-tuan di Google hadis sahih. Saya suka ceramah satu-satu hadis ayat Quran tak nombor mana. Hadis itu satu-satu tuan-tuan di Google. Orang Arab umum pun boleh tahu. Inna Allah yabghudu, maghdub, benci kulla 'alimin di dunia, orang yang alim pasal dunia, wa jahil bil akhirah, jahil akhirah. Tak payah terima. Macam itu. Tengok siapa yang akhir, siapa yang riwayat. Allah benci orang yang alim pasal dunia tapi jahil akhirat. Dunia kita nak tahu sebab kita nak hidup sementara. Akhirat selama-lamanya kita duduk tak tahu. Kalau kita nak pergi mana? Nak pergi Jogja, kita tengok Google wisata Yogyakarta. Di mana wisata-wisata yang menarik, liburan-liburan yang enak. Tengok Google tahu semua. Itu nak pergi sekejap, seminggu je. Tapi kenapa kita tak tahu tentang akhirat, tentang kubur, tentang Allah, Rasulnya? Nabi Rasul kita kenal 99 namanya. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala jannah. Hadis sahih. Masyhur hadis ini. Allah ada 99 nama. Bukan hanya hafal saja, tahu satu-satu nama tersebut. Dan kita implementasikan dalam kehidupan kita nama-nama tadi yang sesuai. Jadi Allah sebut fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Tunggu. Bila lapan benda tadi lebih kamu kenal, lebih kamu cinta, lebih kamu sayang kepada Allah dan Rasul dan perjuangannya, tunggu seksaannya. Tak kemudian akhirat pasti. Dunia ni lah Allah ni banyak sikit, banyak maafkan. Ma asabaka min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Apa saja musibah yang menimpa kamu kerana dosa-dosa kamu, wa ya'fu an katsir, tapi Allah banyak lepaskan. Dunia Allah lepas. Kalau Allah hukum satu-satu, maka tak pilih. Buat dosa je tengok, buat dosa je tengok, habis. Dunia Allah lepas. Wa ya'fu an katsir. Banyak yang Allah sikit. Tak tahu. Bagi di akhirat tak ada. Bila Allah cerita dalam neraka, ahli neraka menjerit, sepuan-puan, kepanasan, kesakitan, tersiksa. Allah terus bagi ayat dari ayat keula. Awalan amirikum, bukankah aku dah bagi masa yang cukup? Itu di sini. Berapa tahun cukup? Kan banyak lah. 6
bukan banyak aku. Kalau saya bagi kertas, berapa perang yang tuan-tuan dapat tulis? 3, 4. Perang Badar, perang Uhud. Itu syurga. Saya dah bagi kuliah bulan lepas. Ingat tengok. Kalau ada sekolah rendah, sekolah menengah, universiti, kena tanya. Mesti saya tanya. Ini yang saya beritahu bulan lepas. Mana kita tak tahu, kita jahil. Kita jahil tentang akhirat. Allah uji. Sebab ini bukan untuk ustaz. Ini bukan untuk ustaz. Ini untuk semua orang. Fardu ain, mengetahui tentang akhirat. Akhirat semua akan ada ini. Tak ada terkecuali. Benda kita lagi, kita kena tahu baik dunia atau akhirat. Kita tak kahwin, tak wajib tahu pasal kahwin. Dia tak masuk Islam, tak wajib tahu pasal hukum Islam. Tapi siapa yang tak ke akhirat? Siapa yang tak ke akhirat? Karena kita tak ada kesungguhan untuk mengenal Allah, mengenal hari akhirat, mengenal Rasulnya. Tak ada kesungguhan. Seperti mana sungguhnya kita berada untuk dapatkan kekayaan. Sungguhnya bergolong kadar. Ada yang jual tanah di Mesir, ada di Mesir. Ada adik perbuatan, ada perbuatan ayah dia jual tanah. Tak salah. Itu ilmu fardu kifayah. Tapi masalahnya ini ilmu fardu ain. Mengenal Allah, mengenal Rasul fardu ain. Bukan untuk ustaz, bukan untuk pemegang ijazah sarjana muda, usuluddin, syariah. Ini fardu kifayah. Jadi kita kena hati-hati sebelum sampai kita bertemu dengan Allah. Sedangkan kita tidak mengenal Allah. Sebelum kita bertemu dengan Rasul, Anas bin Malik radhiyallahu anhu bertanya, "Ya Rasulullah, isfa'li." Ya Rasulullah, beri aku syafaat. Nabi jawab, "Ana fa'il insyaallah." Aku akan bagi insyaallah. Anas tanya Rasulullah. Anas tanya lagi, di mana aku nak berjumpa dengan engkau? Nabi sebut, Nabi SAW bersabda, "Awwalama tatanubuli ala sirat." First, kau cari aku di atas jalan sirat. Satu saat yang sangat suka bagi setiap orang. Hanya orang-orang yang terpilih yang lepas. Wa in minkum illa waridha wa kana 'ala rabbika hatman maqdiya. Semua kamu akan datang, dan dia perkara yang wajib, yang mesti, yang Allah telah tetapkan. Summa nunajjil ladzina taqaw. Kemudian kami hanya selamatkan orang-orang yang bertakwa. Ayat ini ditakuti dan ditangisi oleh salafus saleh. Wa in minkum illa waridha. Semua kamu ada. Tapi yang selamat hanya yang terpilih, yang ada sifat-sifat takwa. Summa nunajjil ladzina taqaw. Kami selamatkan yang bertakwa. Bertakwa itu bukan hanya salat, bukan hanya ibadah, semua merangkumi segenap aspek suruhan dan larangan yang Allah sebut dalam Al-Quran dan Sunnah.
Itu yang pertama. Kalau masuk, kita boleh minta pada Nabi. Tapi ya, kita tidak kenal orang lain daripada Nabi. Lebih kenal mak kita daripada Nabi. Lebih kenal bos kita daripada Nabi. Sedangkan kita dituntut untuk kenal Nabi dan kenal kerabat. Bukan kenal Nabi, ya kenal kerabat sekali. Allah SWT berkata, "Qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba." Katakanlah Muhammad, aku tak minta kepada, maksudnya Allah suruh Nabi cakap kepada kita. Apa yang perlu Nabi cakap kepada kita, aku tak minta langsung ajra, duit, ganjaran, balasan, illa al-mawaddata fil qurba, kecuali kasih, cinta, kenal kamu terhadap keluarga. Dengan Nabi pun kita tak kenal sangat, apatah lagi dengan keluarga. Ini saya tanya, sebelah orang isteri Nabi, siapa dia? Khadam Nabi, ada 4 orang lelaki, siapa dia? Hamba Nabi ada 44 orang, siapa dia? 10 sahabat Nabi yang menjadi syurga. Ini saya suruh ada kata-kata mesti dapat. Cuma tak besar kepala je. Sebab benda itu tak penting bagi kita. Kalau benda itu penting, kita tanya. Sebab ilmu ini bukan hanya kita dengar masa kuliah. Allah sebut ilmu ni apa? Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilma. Bahkan ayat-ayat yang jelas di dada orang-orang berilmu. Ilmu ni dia ada. Allah SWT berkata, "Bal huwa ayat bayyinatun fi sudur." Ayat yang jelas, ayat yang Quran di dada orang-orang berilmu. Jadi dalam ayat ini akan bahawa ilmu itu di dada. Tuan-tuan kuliah lah 24 jam sehari pun, kalau tak lekat, tak nama ilmu, tak nama berilmu. Mana ilmu ni apa yang tuan-tuan ingat? Kalau kita di dunia sanggup hafal buku-buku tempat, kerana nak boleh periksa. Mengapa tak sanggup hafal untuk kita lulus sampai ke syurga? Hina sangat ke syurga, tak penting sangat ke syurga. Kita boleh panas payah. Kerana tak panas-panas. Esok-esok panas tahu. Nak pecah. Untuk periksa. Tapi kita tak sanggup buat benda sama untuk ke syurga. Sebab Allah ancam tadi 8 negeri yang 8 negeri kamu lebih sayang. Kamu lebih sayang anak kamu daripada Allah dan Rasul. Masa kamu untuk jaga anak bagaimana? Jadi Allah akan tunggu. Antara pasal hatta Allah li'am, tunggu. Kemudian yang kedua, Anas tanya lagi, fa'ilam uqabil, fa'ilam al-qawka ya Rasulullah. Kalau tak jumpa di atas ketiak serat, dan masing-masing masa di tengah nervous, tengah takut, jantung pun naik ke atas. Allah sebut, wa anzirhum yawmal nazifati bil qulub wal hanajir. Dan berilah peringatan kepada manusia pada hari kiamat kelak, jantung-jantung naik ke halqum. Sangat takut, sangat. Kita akan mencari Nabi sebagai penyelamat kita. Kalau tak jumpa juga, Nabi kata, "Utlubni indal mizan, cari aku ketika mana amalan-amalan kau ditimbang oleh Allah Subhanahu Wa Taala." Tempat yang kedua untuk kita cari Nabi sangat bersungguh untuk menyelamatkan kita. Tetapi kita bersungguh-sungguh untuk menjahanamkan kita. Apa buktinya? Dalam hadis sebut, kata ingat lafaz Arab, aku ni seumpama lelaki yang mengibas-ibaskan binatang daripada masuk dalam api. Ada unggun api, ada datang mata
kita pun kibah-kibah. Nabi nak kipas kita daripada masuk api, tapi datang tadi tetap masuk juga. Dan kibah saya percaya kan, kita dah suruh pergi datang dulu. Sebab kita tahu bahaya api tadi. Nampak terang, suasana gelap, nampak terang cantik. Jadi datang pun masuk kita boleh jangan. Tapi yang ialah tangan kita pun satu-sama ke atas ke bawah. Nabi bagi analogi seperti itu sekali. Kita nak masuk neraka, nak masuk neraka. Mula cakap apa? Perbuatan kita, amalan kita. Wang yang kita spend untuk dunia, makan lagi banyak untuk dan daripada sedekah. Hari ini kita bagi makan perut kita berapa ringgit. Kita bagi makan tabung sedekah berapa ringgit. Berapa persen? Dan lepas saya sebut nak jadi kaki sedekah, masuk pintu sedekah berapa? Tanya 1/3. Semua itu tahap hati. Kita semua pakai depan berapa? Dan semua kita Nabi sampai tadi bagi awak. Kita ni bagi masa kat Tuhan tak banyak. Dia bagi masa kat Tuhan yang sikit masa sepanjang pun tak ingat juga. Kita bagi masa tak banyak kat Tuhan. Allah SWT walladzina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyamah. Hamba Allah orang yang bermalam dengan Allah. Yang surah Besi yang kedua itu akhir tengah-tengah. Kedua dan yang terakhir. Second last dan last. Saya mahu hamba-hamba Allah sifat antara orang yang bermalam dengan Tuhan. Ada tak orang bermalam sengaja? Aku bermalam di rumah ini dulu sengaja. Tak nak bermalam. Bila Allah SWT katakan bermalam, besar makna dia. Ya itu dari Rabbihim. Ada Muslim sebagai misa malam kita dengan Tuhan. Itu maksudnya. Berapa banyak masa yang kita bagi dengan Tuhan? Banyak tidur lagi. Sebab tu ada ulama boleh tidur lah. Imam Abu Hanifah, Abdullah bin Amr bin As, Abu Bakar dia tidur. Ialah mungkin hamba Allah bermalam dengan Tuhan. Jadi dia tak nak lepaskan saat-saat begitu. Mari kita tak tahu. Kita beri dia kita tak tahu. Masa yang tak banyak yang kita bagi pada Tuhan, itu pun tak khusyuk. Itu pun tak menangis. Mana tak ada kualiti, seperti makanan yang tak berasa. Jadi, apa yang kita harapkan dari kita? Apa yang kita nak provide, nak persembahkan amal, hati, diri depan Allah Ta'ala dengan dosa yang penuh berlumuran, dengan amalan yang penuh dengan riya dan ujub, dengan hati yang kosong bila beribadah, dengan mata yang beku daripada tangisan, dengan lidah yang mudah untuk menyebut dunia daripada akhirat. Ya, lepas-lepas ceramah pun ustaz-ustaz sembang dengan AJJ pun sembang dunia ya. Tak ada sembang masalah. Ada dia dalam yang bisa faham. Kita sebab yang sebut hubbu dunia ra'su kullu khati'ah. Cinta dunia punca segala dosa. Apa dosa pun dunia punca. Tak khusyuk ya dunia. Berzina cinta dunia. Curi, rampas, rasuah kerana cinta dunia. Ada dosa yang bukan kerana ini. Ada. Dosa apa? Sebab ada hubbu dunia ra'su kulli khati'ah. Punca segala dosa ialah cinta dunia. Apa segala dosa? Mengumpat sedunia, mengutuk maki semua kerana cinta dunia. Itu dulunya hukuman besar. Apa dia penyakitnya? Faktor utama
segala masalah itu cerita. Sebab Nabi suruh kita pergi malam-malam ziarah kubur, masjid-masjid surau-surau buat ziarah objek ziarah kubur. Tengok ada satu kuliah Nabi dia penuh kata kuliah Nabi. Tak salah. Lepas Isyak buat program ziarah kubur. Baca surah Baqarah sebulan sekali. Berbagai kan. Amal ni banyak. Subuh kemudian saya tidak ada ketidian. Saya Senin Khamis kuliah semua di ketidian. Cerita pasal surah Baqarah. Cadang jemaah buat sekali-sekali baca surah Baqarah. Amal ni banyak. Kalau dalam asal itu beribu zikir-zikir yang Nabi ajar. Variasikan, selang-sendirikan, pelbagaikan. Itu semua amanah. Buat jalan kubur. Sekali pelajari dia. Buat ada surah Baqarah. Melayu ini semua itu Yasin. Yasin, Muhammad Yasin. Tak salah kan bilang. Saya tak malu. Tapi variasi kan, pelbagai kan. Nak baca Yasin tak salah. Pelbagai kan, sekali buat Baqarah. Sebab surah Baqarah ini sangat besar dalam sunnah. Nabi sebut Iqra'u surah Al-Baqarah, bacalah surah Al-Baqarah. Fa inna akhadhaha barakah, siapa yang berkat surah Al-Baqarah berkat. Wa tarakaha hasrah, siapa yang tinggal surah Al-Baqarah hasrah, rugi, menyesal nanti. La yastati al-baqalah, penyihir-penyihir takkan mampu dengan orang yang berpegang surah Al-Baqarah. Saku, sihir, santau dan SS yang lain, semua S takkan dapat dekat orang yang pegang Al-Baqarah. Ini berbagai. Sebab itu kita sekali hidupkan Quran ada 6.336 ayat, hadis ada 1,000 hadis. Itu semua amanah, itulah kita punya mata modal kita. Hidup dunia itulah yang kita kenal. 6.336 ayat, 1,000 hadis. Kita tak ada masa yang banyak. Kita hidup sekali, menentukan abadinya, kekalnya kita di sana sama ada nikmat atau nikmat. Nikmat keberkahan. Kita hidup sekali di dunia. Bukan sekali kita boleh menyesal apa kali ini. Tak ada. Setiap ayat yang kita tak faham, setiap ayat yang kita tak amal, setiap hadis yang kita tak faham, kita tak jumpa, kita tak baca, setiap hadis yang kita tak amal, kita akan menyesal juga. Bukan kalau saja hantar Nabi Muhammad dengan Quran dan hadisnya, kita akan menyesal. Kita tak akan menyesal tak ada kitab baru. Kita tak akan menyesal tak ada novel baru. Tak akan menyesal saja. Misalnya ini mungkin. Kita tak akan menyesal tak pergi melancong mana-mana pun. Tak akan menyesal. Tak ada sampai ke akhirat yang Allah rupiah kita pergi ke New tak ada. Kecuali kalau begitu tu nak Allah lain. Tak akan menyesal. Tak akan menyesal tak makan apa namanya tomahawk, nama tu ringgit tu. Tak akan menyesal. Tak akan menyesal kalau tak makan sama. Saya tak pernah makan saat minum sama. Tapi minum tak sama. Cuma sekarang baik kuat. Dia tak nak minum sama. Tapi tak masalah kalau nak minum tak salah kalah. Cuma sekarang baik kuat. Yang kita menyesal tadi lah 6.300 ayat. Mana-mana ayat yang kita tak faham, yang kita tak hayati, yang kita tak amalkan, tak akan menyesal nanti. 1,000 hadis mana datang 1 hadis. Ulama yang paling banyak hadis Imam Ahmad dalam rekod sejarah. Imam Bukhari pun hafal 2,000 hadis. Imam Ahmad hafal 1,000 hadis. Maka dia sebesar. Hakikatnya berapa? Allah tahu. Saya sebut orang yang paling banyak hafal Imam Ahmad. Berapa yang hafal juga saya sebut sebesar. Tak akan bisa. Masa kita banyak terbuang.
Masa kita dengan agama, dengan masjid pun banyak yang kosong hati. Hati kosong, tak ada rasa. Itulah tanda akhir zaman. Awalul ma yurfa'u bi ummati al-khusyuk. Perkara pertama yang diangkat oleh Allah dalam umatku ialah khusyuk. Tak ada rasa. Zikir tak ada perasaan, dengan kuliah tak ada perasaan, dengan rangka. Bila Nabi kata janji aku di surat, bila janji aku di atas di mizan timbangan, yang terakhir yang disebut janji aku di haud kolam. Nabi sebut bagi la tukhfifu an hadhihi thalatha, aku takkan lepas daripada tiga tempat ini. Pasti akan bertemu salah satu daripada tiga tempat ini, yaitu sirat, mizan dan haud kolam. Maka inilah yang perlu kita jadikan sebagai satu kisah hidup kita. Kita baca ayat Quran, hadis tentang akhirat, dan kita sentiasa fikir benda yang akan terjadi. Kalau Allah benci orang yang jahil akhirat, tapi dunia ada. Sebab akhirat belum pasti, dunia ini tak pasti, apa pun tak pasti. Tapi kita perlu dulu, kita kena explore akhirat. Ingat dalam kubur ada apa, di akhirat ada apa, dalam nama-nama pintu syurga, tingkatan-tingkatan neraka, seksaan-seksaan dia neraka. Sebab ini yang perlu kita bekalkan. Watazawwadu fa inna khairal taqwa, dan berbekallah sebaik-baik bekal adalah ketakwaan. Ilmu kita tentang akhirat, ilmu kita tentang kubur, ilmu kita tentang syurga, tentang neraka. Kita datang kuliah, kita baca, kita hayati, akan menambah semangat kita untuk beramal, untuk ikhlas, untuk khusyuk. Ini sangat penting supaya kita tak jadi seperti mana Allah sebut dalam ayat 7 surah Ar-Rum, ya'lamuna zahiran min hayatid dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Manusia tahu tentang zahiran min hayatid dunya, tahu kehidupan dunia, sama hanya saja dunia tahu, tapi akhirat ghafilun. Nabi sebut tadi jahil, Allah sebut ghafil, sama lah. Lari-lari jahil, tak tahu, tak ambil penting. Apa bahasa orang sekarang, tak ambil kuat, tak ambil kuat. Jadi kita kena kenal Allah, kena kenal Rasul, kena kenal akhirat. Lebih dari sekali-kalinya, lebih dari kita kenal kerja kita, lebih daripada kita kenal keluarga kita. Allah SWT dalam Quran, orang Yahudi sebelum datangnya Nabi, alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka kenal Nabi seperti kenal anak mereka. Sepatutnya kita umatnya dan kenal Nabi daripada segalanya. Bila Allah kata kepada Nabi, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min waladi wa walidi wa mali wa nasi ajma'in illa nafsul lati baina jambayya. Ya Rasulullah, engkau lebih aku cintai, lebih dari segalanya, dari ayahku, dari anakku, dari hartaku, dari manusia, kecuali aku. Kalau aku sayang Allah. Nabi kata belum cukup. Maka Umar, kamu boleh, kalau aku boleh, Umar kata engkau lebih aku sayang dari semua yang ada di dunia, termasuklah diriku sendiri. Maka Nabi kata al-ana ya Umar, sekarang baru cukup dengan kau. Bukan hanya sekarang cakap, yang kita buktikan seharian, kita lebih sayang Allah dan Rasul, kita lebih kenal Allah dan Rasul,
kita lebih sebut Allah dan Rasul, kita lebih ingat Allah dan Rasul lebih daripada yang lain, barulah nama kita cinta Allah dan Rasul lebih dari segalanya. Kalau tidak, masuk lagi. Fatarabasu hatta ya'ti Allah bi amrihi. Tunggu sehingga datang siksa. Kalau di dunia ini bahasa orang Samsung. Tak, apa yang jaga kau? Siapa? Islam tak ada jaga kau. Siapa? Sebab tu Allah ada sifat al-jabbar. Nak sebut Samsung tak sesuai. Samsung itu manusia. Tapi itulah analogi, gambaran. Allah tidak Samsung. Allah maha suci yang bersifat kekurangan. Tapi begitulah Allah sifat jabbar. Jabbar ini dalam bahasa Arab biasa nama Samsung. Contohnya Yahudi, bila Nabi Musa suruh masuk ke Palestin, dia tak mau. Dan tak sebut ya kaum Rasulul Allah bukan pasal lagi kata Allah alaikum. Kata Allah lakum wa la taqtadu ala adwarikum fatanqalibul khasirin. Hei kaum Musa, masuklah ke bumi Quds yang Allah wajibkan kepada kamu. Jangan murtad menyebabkan kamu rugi. Kamu kembali akan rugi. Apa kata Yahudi? Inna fiha qawm jabbari. Dekat Palestin ada geng Samsung Jabbar. Nah sekarang saya Palestin dulu Nabi Musa masuk sana. Dia mengaji nanti. Ilham anta rabbuka faqatila. Hei Musa, kau pergi dengan Tuhan kau berperang. Inna hahuna khalidun, kami di sini. Kami duduk, kau berdua pergilah berperang. Nak sangat perang ni. Soal yang jahat menyebabkan Allah haramkan mereka selama 40 tahun. Qala fa innaha muharramatun 'alaikum 40 sanah yatihuna fil ardi. Oleh kerana jahat, dengki, tak nak cakap, menganjing, menghina, maka Allah kata kau diharamkan selama 40 tahun. Sesat di padang mati 40 tahun. Masalahnya dengan Nabi Musa, dengan Nabi Harun sudah sesat masalahnya. Nabi Musa pun meninggal dalam masa 40 tahun. Nabi Harun pun meninggal. Yang tinggal hanya Nabi Yusuf pun yang mengeluarkan mereka daripada sesat di padang tersebut. 40 tahun. Kita sesat 4 hari pun dari orang polis 40 tahun teman. Sebab apa? Degil mereka, jahat mereka. Tak dengar cakap. Ini kisah Nabi Musa dan banyak lagi tentang ceramah khas Palestin dan Bani Israel. Sejarah dalam Quran banyak degil, jahat, Samson dah mati dah. Bani Israel dah mati dah. Nabi Musa minta supaya dihidupkan. Semua ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Manakala Nabi Musa tak minta, lagi banyak dia. Tapi Nabi Musa sayang umat dia. Semua Nabi sayang umat dia. Sebab apa dia mati? Arina Allah jahata surah Al-Baqarah. Tadi surah Al-Quran, surah Al-Quran. Banyak kita Bani Israel. Dia minta, kami nak tengok mana Tuhan, mana Tuhan. Nak tengok Tuhan itu, Tuhan yang nampak dengan mata kepala. Terus kena halilintar mati semua. Nabi Musa minta dia. Banyak jahat orang ni. Jadi kita jemaahlah doa setiap hari. Imam pun jemaahlah doa setiap hari. Tuan-tuan, kunut ni apa yang tak faham? Kunut ni doa masa iktidal solat. Kalau kita baca doa yang sama di luar tak kunut tuan, terjadi kita malu. Banyak salah faham. Kunut ni dalam solat. Kalau doa yang sama baca doa solat, tak nak kunut. Tuan-tuan baca Allah Hijrah hadis. Ketika lepas sembahyang, tak nak doa kunut. Mari kita baca doa macam sama kunut. Itu
ayat itu juga. Bila turun nazilah kita baca doa, tapi doa nazilah. Jadi bacalah tempatnya. Elok pula kalau subuh tak baca doa tu masa dekat lepas solat. Ada tak imam? Allah Madinah Tuhan dari. Ada. Ada pas bayang baca doa tu. Tak salah kan boleh ya. Jadi kenapa kita perlu keluarkan doa pun ke tempat lain? Boleh. Tapi yang paling ampuh adalah sembahyang. Maksudnya kalau kita buat dalam sembahyang, pertama lepas sembahyang, okey ya. Dalam sembahyang kita buat, dua pun kita buat. Mana tempat yang disuruh kita buat, tempat lain kita buat. Tak dosa tapi tak kena. Baca. Kebanyakan imam tak baca doa kunut ketika umat Islam perlukan. Saya mau baca tadi, tak salah baca ni. Hospital di Gaza kata dekat Mesir immediately sekarang buka kena buka pintu Rafah. Mesir semua dah habis puasa dah. Apa sebab sangat bagi waktu 500 hari tak ada khilaf masalah. Ini mazhab Syafi'i. Ini doa Nabi baca. Kalau imam tak baca kembali ingatkan susah tu. Yang terbaik doa dalam sembahyang. Kebanyakan saya pergi imam tak baca doa pun memang tak dosa. Tapi boleh jadi dosa sebab kita tak ada. Sebab itu tempat dia. Apabila saya turunkan doa biasa pun buat dalam sembahyang. Dia sama dengan kunut tu doa dia. Cuma beza dia dalam sembahyang. Kalau di luar sembahyang tak kunut. Kunut subuh, kunut nazilah, kunut witir, semuanya dalam solat. Tapi nak baca doa yang sama di luar boleh. Tapi tempat utama dalam solat. Tolong baca. Imam tak baca, jemaah ingatkan. Benda simple, Nabi baca sesudah. Selagi mana benda tu tak selesai baca. Tak susah, baca. Tak boleh pendek, panjang, panjang, pendek. Pendek pun boleh. Allahumma ahsinil adada waqtulhum badada wala tughtimhum ahada. Itu maksud baik. Ketika beliau dibunuh dalam peristiwa Yaumul Rajih, lepas tu habis semua tumpuk orang yang bunuh berkat doa. Ini simple. Tolong luas sembahyang pun baca. Ini ada imam pula sembahyang hajat dia baca apa? Tak payah dia oleh Nabi. Bukan salah. Kalau hari dia halal. Dalam tajwid ini tak salah tapi bukan tempat dia. Masa sembahyang Isyak dia tak baca doa apa? Sembahyang hajat dia angkat masih tidak. Apa hukumnya tak salah tapi tak kena tempat. Tak salah maksudnya. Kata Ibnu Hajar tak salah tapi tak kena tempat. Tempatnya mana? Sembahyang fardu. Yang tidak. Mana kalau tuan-tuan sembahyang seorang jangan lupa doa apa. Kalau sembahyang jadi makmum, ingatkan imam doa apa. Benda sangat senang. Doa oleh mana sekali baik. Bagi mutasyahid-syahid sikit doa. Makmum pun tak faham doa dia tak apa. Bila imam dia feeling-feeling sikit, kita pun tahu lah apa yang maksud dia. Hancurkan sana. Hancurkan dia dia. Tapi sama juga dengan mana pun sama. Imam-imam tak peka. Kalau cakap imam-imam tak peka. Banyak kali di tempat ceramah sini imam tak peka. Doa pun doa ini semua 4 mazhab. Gelas hadis apa lagi? Tempatnya dalam sembahyang, kunut dalam sembahyang. Jadi kita pakar-pakar ini adalah sesuatu yang berbeda. Itu saja. Mudah-mudahan manfaatnya insya-Allah. Alhamdulillah syukur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa al-afdal. Rabbana ja'alna kulli salatin wa tahmidina tasmi'a. Allahumma fa'alna bima atana wa bima وحسن بأنك لا تمنع بدل اليوم اللهم شهيدا اللهم من أحدا ربنا آتنا من حسنة وآخر حسنة عقبنا وصلى الله عليه وسلم.